Δεν έχει απολύτως τίποτα εδώ πέρα. Είσαι σίγουρος που ψάχνεις καλά? Ναι, ρε, σου λέω. Ψάψε λίγο καλύτερα, μόνο και κάτι φάει. Το άκουσες? Κάτσε λίγο. Όπα. Το ακούσατε αυτό? Τι ήταν αυτό, ρε? Δεν ξέρω, αλλά θα πάμε να κοιτάξουμε. Τι λες, πας καλά τύπου μόνος? Πάμε μαζί, ρε. Α, δεν πιστεύω σε φαντάσματα και μαλακίες. Εμείς να έρθουμε, μην κάτσουμε. Ξέρω εγώ, κάνει καμιά βόλτα μου μέσα. Αλλά δεν ξέρω. Παιδιά, το βλέπετε αυτό, Ναι, κάνε. Πού να είσαι? Θα σκεφτεί κάποιος μέσα, Ναι. πίσω την πόρτα. Όντως. Ας που πήγε, ρε. Δεν ξέρω. Τσέφτικο είναι. Λες, Ναι. Ναι. Σου γαμίσω. Να, τσέφτικο μαλάκα. Να. Ο ίδιος μαλάκα το βάρε, ρε. Πού είναι αυτός, ρε? Μαλάκα, πού είναι, ρε? Πέτρο! Πού είναι ο Πέτρος? Μας βουλεύει τώρα, είμαστε τρονάλοι. Μα λοιπόν, άκου, γιατί ο φακός μου έχει τελειώσει η παταλία. Πρέπει να στήσουμε κάτι, φίλε, να φύγει. Έλα, φύγει. Αν το βάλω πολλές καλά, δεν θα είναι να φύγει προς τα εκεί. Ναι. Για φέτσε λίγο, για βίτσιο εκεί. Προχωράμε, πάμε, προχωρήσουμε. Εδώ. Ναι, άνοιξε. Πίσω. Άντε μεράκα, να συνεχίσουμε να ψάχνουμε εδώ πέρα, άμα δεν, γιατί κουράστηκα. Άσε, βαρέθηκα με τις μαλακίες του. Πάμε να φύγουμε. Μαλάκα. Γελάει. Έπρεπε να δείτε τις φάτσες σας. Ειλικρινά, αυτό άξιζε. Καλά μαλάκας είσαι. Πας και άρα σε ψάχνουμε από εδώ από εκεί, ρε. Έλα τώρα, ρε, μια φάρσα ήταν. Έλαντε, σε ψάχνουμε τόση ώρα. Δεν πειράζει. Πάντως έχεις υλικό για να το βλέπεις συνέχεια. Θα τους πω. Μαλακίες. Κουράστηκα. Μίλησε το τρέπε. Εντάξει, άντε πάμε να φύγουμε. Πέτρο, φτάνε με τις πλάκες. Πάμε να φύγουμε. Ποιος Πέτρο, μαλάκα, πάμε να φύγουμε. Τρέχω. Έλα, πάμε εδώ πέρα. Πάμε να φύγουμε. A time, in the heart of this city, there were three friends, John, Petros, and George. They were adventurers, explorers, seekers of the unknown. Their curiosity led them to the abandoned parts of the city, the forgotten corners, the silent buildings. Their last expedition was to an old factory, a ghost of the city's past.
They ventured into its depths, exploring the decaying foundations, the rusting machinery, the eerie silence. They were drawn to its mystery, its stories, its secrets. But little did they know, they were not alone. The factory held more than just the remnants of a forgotten era. It held something, or perhaps someone, that didn't want to be found. And just like that, John, Petros, and George disappeared into the shadows of the abandoned factory, swallowed by its enigma. The city was stunned. The police launched an extensive search for the three friends. They scoured the factory, combed through the city, but found no trace of John, Petros, or George. The factory was just as empty as it had always been, its secrets undisturbed. But the city's nightmare was far from over. In the days that followed, more citizens started to disappear. One by one, they were claimed by the unknown, leaving behind empty houses and unanswered questions. The city was losing its people, and no one knew why. The story of John, Petros, and George is a chilling reminder of the city's mystery. Their exploration led them to a place they never returned from, a place that continues to claim more of the city's citizens. The abandoned factory stands as a silent testament to their disappearance, holding onto its secrets with an iron grip. Today, the city is grappling with the mystery of the disappearing citizens. The police are still searching, the people are still questioning, but the answers remain elusive. The city is caught in a suspenseful limbo, waiting for a resolution that seems to be forever out of reach. This is a city under siege, not from an external force, but from an internal mystery. A city that is slowly losing its citizens to an unknown fate. A city where the next person to disappear could be anyone, could be you.